Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Nɛam. Bɣiɣ ɣir nweṣṣik. Ma tebqac tɛewwel bezzaf ɛla la localisation, ḥit maci dima ṣadqa. Walakin, bravo lik. Daba ɛad tأكدت بلي راك واعر. وزيدك، ما تبقاش تعاود معايا بحال هادشي. يلا، خليتك على خير. Cemsi. Idir, sefhem-ayi min dinni. Yuc-ayi-d rraqem. Lukalizaɣ-t gi lqahwa-ya, nniɣ-as ad nessen tiri-nneɣ. Saɛa u da ḥedd. Iɛjeb-am manaya? Mara teqsed Meẓyan ur k-issawar ca gi lmawḍuɛ-a. Ikfa ɣa min dari. Nawal, giɣ ixef-nnem g umcan-inu. Ɛic akid-i, ḥawel necc dayes. Min ɣa iniɣ i yiwdan tyuc-aneɣ ḍayar nnexba? Min ɣa iniɣ i Amina mi ɣa tessen tidet? Ruxa Meẓyan, d cek i iqebren manaya zeg lbidaya, ruxa necc bida teqqa, fhima. Wa qebreɣ, maca cem tessnem mi qebreɣ. Maca necc wa qbileɣ ca ma ḥedd xef-i muɣir ad s-xarqeɣ, niɣ ad s-nuffeɣ. Cu ntafeq x ij n lḥajet necc d cek. Lmawḍuɛ-a waniti raḥ ssiwreɣ kis netta. Ur s-tɛawad ca zi ṣṣadara, ḥetta s da k-id-ssiwret gi leḥwayeǧ-a qaɛ. Netta? Netta ɣa cem ur ɣa yicen wawar-inu? Cqaɣ-t i cem, dɣa sittimeɣ dima lxir. Maca, ur yi-d Ṛebbi xdiɣ. Baba? Aruḥ ad nali. Aqa-c mliḥ danitatit. Mra id ay-tɣir amur iqqim ar mayj d-ssekkeɣ ɣada. Manayenni uǧǧu-inu? Manayenni? Yidir, qarreb-d ɣari. Qqim. Twaratin d tiḥenjirin. Twarat d tmenyat. Ɛawed-iyi-d. Manayenni ijj umdukr-inu? Wa wa d as-qqan ca d aɛawed. Ssent mix d-usiɣ da necc a baba? Ssneɣ c tusid-d ad tɣad. Usiɣ-d ad ɣaɣ, ih. Maca usiɣ-d ura x ca nneḍ. Ak cekkaḍeɣ ɣa ggen sbiṭar-nni. Maca ma s di sbiṭar teggen, awa yeǧǧi di Fransa. Maca tamma qa tamma n tfeǧǧaḥt. Ra ggen di teḥta ḥawa isɣemmin. Teḥta ḥawa tɣimi ci tabeɛ i lbaladiya. I neccin, min ɣa k-ixeggen? Am xeddsen. La, neccin wa nesnuzi ca i tmurt-nneɣ. Zzay-s i netɛic. Ini-as i Buyifiran ad ibeɛɛed i tmurt-nneɣ. Ma ɣa teggim a mu? A Buyifiran ixess umi illa rxir. Wi iwdan arzun x sbiṭar wa t-ufin. Ad iraḥ ad yegg mani nniḍen. Danitin, lla. Ḍfam-ay-d a jmaɛt. Qaɛ manaya dayk wa t-hwin. Bravo xak. Am uc xseɣ. Iwa qa ncekkaɣ-ak a baba. Maca dayes aṭas n lxaṭer. Maca nessen min ntegg. Fekkar ɣir teḥtaj lweqt ṣṣber. Iqder Buyifiran ma itiq fik. U hadik raha nmert jdida. Bla ma nweṣṣik. Ah, nsit. Xlit lik lamana temma. Ana xdit ḥeqqi. Daba bqa ɣir ccɣelkum ntuma. Ruḥ ad sekkeɣ ttṣawa-nni. Lijtimaɛ n lmejlis i d-igguran, ixeṣṣ-aɣ ad nfeḍḍ tamesract-nni, a Ssi Ɛebdeslam. Iwa, min nnan? Wa xsen. Wa xsen? Ini-as wa xsen a Ssi Ɛebdeslam. Tiwecca sekkasen marra min dinni d ḍḍariba x الأراضي الغير المبنية. Tesriḍ ɣari? Wa xsen. Wa xsen meqqan, wa xsen. Aqa usiɣ-d a xu. Ssi Ɛebdeslam, gg min d ac-nniɣ. Cek bedd x manaya s ufus-nnec. Tesrid? Nhar-a qa ruḥen ssiwḍen ifeǧǧaḥen ɣer tjaḍmart-nni mani xsen ad ggen sbiṭar. Ra ɣa yas rxu Sseɛd dayit. Waki krapi kanti la cɛayb. Nec d Buyifiran simant-nnes. Mtcarrfin a Ssi Buyifiran. La. Ḥaca ɣa niri neccin d icemmaten. Tiqit? Xamer ur ǧi tiqit ur ǧi walu. La, 30 melyun. Mra tɛeṭṭam kta ɣa tani. Tiwca-k-d rray. Ad ak-iniɣ necc mani. Ad Ṛebbi k-icxedmeɣ. Mani ma ǧǧa? Mani ma ǧǧa ca n rebẓa dis ɣa Wifiran? Mani ma ǧǧa ca n rebẓa dis ɣa Wifiran? Ɣikkwa. Kik mufawwiḍ qaḍa'i. U mbeɛd wa ɣa tusid? 11 ɣ rḥaj. Farid. Yeɛni wa ɛawed? Yenna-c mufawwiḍ qaḍa'i. Ɣar yasu. Xaṣṣ-ineɣ. Menwi yenna? Waqila d ca n istidɛa. D acu d-yessekn? Wallahi ma ssneɣ, ucin-ayi-t-id ḥuma ad ac-t-id-bellɣeɣ waha. Wi c-t-yuxcan? D lmeḥkama. Aqecfar mara ira danita. Allah ihenni-k. Lwakil, lmeḥkama. Ḥuriya bent Ɛli ḍidd Farid. Waxxa msxarriqeɣ a Kenza. Zeg wami kid ibedd Idir, yarra-d dagi cwayt n buḥber. Ta twara d tamezgarut mi gis ḥissiɣ akidi ci n ḥedd ibedd akidi x uɣezdis, u ixs a yi-irxam bra baba. Iwa a siti, mux wa tendemmid amecwah? Necc qaɛ min xseɣ a m-iniɣ, maɛlik Idir uǧi d mmi-s n familya, iri qaɛ akidi tbeddi. Qa tiɣeddremt cwaya a Kenza. Amma tennid. Kenza, samḥ-ayi mara yeqsam zzag-i rḥar. Qa necc ur m-ggiɣ walu. La. Wa tennid min ɣa yejjen ad yeqqes rḥar. Lmuhim, ta d tisaɛt min di-ticcex ddwa yemma, ac mejja. Mani tegga Nawal, mani? Min trajid zi Ṣaleḥ kta zi min dag mi iga ɣamya? Yak tiwḍed mani texsed? Iwa ẓa mu xas ɣa deg truḥ ad nfekked. Yak Meẓyan d argaz-inem s lqanun. Iwa raḥ akis. Mux ma yegga rḥar netta beɛda ḥsen zi Ṣaleḥ? Niɣ ur tzemmed? Ṣafi tḥesred? Ya Nawal, tawid zi rkampu bac ad tɣad, truḥ tsemḥed deg kulci, bac ad tawḍed dɣya. Tettud belli kul ḥaǧ tɣas ttaman-ines. Ṣaleḥ ɣa nečč d abeznas, yessaqqa min tmnuzan. Kan awal, kan awal sɣ ixef-inem zgi tezzenz akka. Awah. Mami txezzar amenni? Tura d acu mi ɣezzaɣ ɣer zdat, teqqsent-ayi bezzaf ussan-nni iɛdan. D acu mi ɣezzaɣ ixef-inu mux ira ǧǧiɣ d mux dewreɣ, teqqes-ayi temẓi. Ussan tnufsuren-ayi zeg ifassen ur kisen sḥissiɣ. Ixef-inu, ixef-inu qqimeɣ ci sḥissiɣ zzag sira-inu. Mani lḥal daxem di Kanara? Tura d awar ad t-fkeɣ dak-s nhar umi d-ṭṭfeɣ lkar bac ad d-aseɣ danitin. Wa fhimeɣ min yemsan. Giɣ-am ca? Da, cek ur tgid walu. Cek tendid ur tessined umi ɣa teṭṭfed. Ma d Taḥemrunt, ma d Bisbis. Necc i d-yusan deg waɣ tferfira. Yak? Si deg warren wa ssineɣ ma yemmi. Tendmed niɣ? Mix ɣa ndmeɣ qa? Ha? Ad ndmeɣ x tɣuri-inu mi semḥeɣ? Niɣ x lwalidin-inu i yeǧǧan ur ssineɣ cḥal zeg wami ma ẓriɣ-ten? Niɣ x wargaz n lefyac i wwiɣ? Niɣ x tudert umi ɣa d-usiɣ qaɛ? Ḥarrag-inu ssiman isekkan. Itqar. Iḥsasen ixṭu wagi. Ucin-asen ci n ḥajet ccin-tt, waxxa ṭṭsen. Uggs xafi, uggs xafi. Uggs xafi, zid. Teẓrid a Nawal ruxam i n-teɛniḍ? D ijj n ddikur waha immara mliḥ min iɛna Ṣaleḥ Ɣancu. Aṭas zeg wami wa d-uriɣ ca di Facebook. Mizi tuɣa rhiɣ cwiṭ. Tuɣa tɣir-ayi ṭṭfeɣ ijj n ubrid i dayi ɣa yessiwḍen ad ɛerreɣ lḥeqq-inu. Maca rexxu yeffeɣ-iyi-d ubrid-nni, dayes aṭas n yibriden. U necc daysen weddaɣ zdat-iw barra iseqsiten. U mkur aseqsi, iteftutus d iseqsan. Allô. Ruḥ ɣer chantier-nkum. Ǧabir mliḥ? La. Aqc wa d l'ordinateur. Yina d lkutub n l'informatique. Mur ifhim ci ḥajet taqrib. Ci ḥfeḍ Allah taɛala, Idir. Wa d lmeṣruf n tɣuri. Ɛafak, ur ssineɣ mamec ɣa negg ad ac-d-nerr lxir-nnec. Wa nittuǧǧa d lxir. Tanti d tasɣart-nkum. Ḥuriya, ma akka xir Ɛli? Ma teɛnit ma tarrikt imezraḍ ḥuma ad ihda. Raja, raja, raja. Mana uhjam, mana ttaɛeddu-ya? Ama izɣir-ak taddart-iw da n-tessibaniɣ. Ffeɣ berra. Kkes fus-inec, tessneḍ wa k-tessawret. Nniɣ-ak ffeɣ berra, waxxa tessiwret s ladab. Aqa usiɣ-d. Wellah ḥuma tesɛaḍ mkayat-is n ḥecmet baba-m. Akken wejjeɣ d imedrar. Ick min teɛnit ḥuma tadeft jar-aneɣ. Nec ameck d bnadem. Illa nec ur day-teɛjibent ci ḥeggarn ameck. D Ṛebbi wa d ac-nnan ca min yeɛna bu ifiran. Nehra ma nnan-ak. Rriḥt-inek tekcem aman imma. Ẓar yemmi-s-nni n uydi ixsen ad iccen taryazt-nnes xafi zdat ifaqecren-nni. Nec beɛda yeqḍa-yi wawar. Cem wa tegg walu. Ɣir nec ḍḥek wa hik. Maca ugdeɣ Buyfir a nnas-ig ci n ḥajet i baba. Qa netta iga am uqzin immuzzan. Wa taggʷed, aqa-yi. Ṭṭef. Qa tessiwel. Itxissa tameddit-a ad ffɣen. Ccɣel qa yessagad. Min teqqaḍ a zzaɛim? War bḥar qa inna werɛad. I kenniw min dawem iruḥen? Min dawem iruḥen a sidi? Inni qa tɣaman s tudart-nsen, tɣaman s yixef-nsen, tfehmeḍ? Mayemmi wa zzaysen tɣama ra neccin? Musa, cka bisbis, ura cka pikanti. Nhar-a wa ssa igga ura d ijjen zzaywem, ar ten-tessufɣem s ssanita. Maca mɣer iḍuɛ ɛemmas ad ittu inni tisnurin g idudat-ines. Min ɛnan ibriden-ad iseqsan amek tweḍḍaḍ a Kenza? D Ṛebbi iqeǧǧeq ggax dak ttiqet. Dɣa nec ggaɣ-akem ca ufayyu. Ǧib ufayyu. Walakin mamec txeddmeḍ am wanec wa day-teɛjib. Amux tfekkad am yuǧǧ win ican a Kenza. Traḥ teggʷjed. Din aṭas n leḥwayeǧ nec wa tent-ssineɣ. Ma ẓar tiri-nneɣ. Ṣaraḥa ɣa nečč uma tmerqid akides. Yeǧǧi-s, mani tewweḍ lɛalaqa-nwem. Aṭas n tmesrayin nec wa tent-ssineɣ. Nec twariɣ mix ntafeq qa teggeɣ-t. Tiri-nneɣ ur tessineɣ ci amec amec. Ṣaraḥa min kis teggeɣ qa yudef g lxuṭṭa. Yuǧǧi-s qa nettat i day-yaṣqen. Maca ɣas mezzi ɣa tawi. Ɛawed ur txarṣeḍ aṭas di tmenyat. Trid mliḥ tejbed tinɛacin. Min tgid g llista n iwdan-nni i yemmuten, ma ḥedd amdan beṭṭa tinɛacin n familiyat-nsen? Twarid? Tinɛacin, tinɛacin, tinɛacin. Tinɛacin wa ttarin bu winni yemmuten a Yidir. Nec ṣafi qa melleɣ zi manaya. Kenza, cu twiriɣ wenni niɣ ɣiɣ ci n tḥacict mɣa yesɛeṣben. Tejja ya Yidir, Allah yerḥem yemma-c. Ṣafi qa wa ǧǧiɣ di ca. Idir? Ala Yusra. Min da teggeḍ? Aqa, tsari. Tsari? Ac tessawḍeḍ? Nraḥ lǧemɛiyya. Iwa min tennid? Mayemmi tseqqaḍ? Yusra, cu ǧǧiɣ ci mesteɛdad xseɣ ci annect-nni. Qa timexsa wa ttes bu s arcuq. Netta timexsa wa kis ticca dɣa tebɣa wur. Iwa nec timexsa ɛad ur d-ufi ci abrid ɣer wur-inu. Wa xafi tḥecc. Qa k-xiyqeɣ. Ad raḥeɣ. Mezyan itraǧa. Ɛafan. Llaḥuma taḥṣurit, cḥal ma tekkit. Wa twarid ma da ican ddeq? Can ddeq niɣ wa d-ican ddeq. Lmuhim d iḥarragen-inu ci arrix. Mec ḥezzeɣ ki lqam manaya? Ad yenqam min zi ɣa yenqam. Lɛadiya-inu ca ad krazen. Wa twarid ca n ijjen itxawaḍ jar-aneɣ. Ḥuma ad yarbeḥ netta. Ac d-ikkes i cek ad yezzenz i nec, ad ikkes i nec ɛawed ad ac-yezzenz i cek, asbaḥ cwiṭ ɛawed netta ad d-ikkes i nec, ad ac-d-iwc i cek. U netta rebda yarbeḥ, nec rebda nexṣar. Wa txarṣeḍ di manaya? Aqec-nni wa texdid ca. Iya, ɣar ilḥeq. Nniɣ-ac wa texḍiḍ ca, wa d ac-nniɣ bu ɣak lḥeqq. Ɛzizi Muḥu, awi-d ddwa. Xseɣ akim ssiwreɣ.